Bekudlala insimbi kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu. Amagqwetha kamnumzana Jacob Zuma axelele le nkundla ukuba ayinamagunya ukukhupha isigunyaziso sokubanjwa kamnumzana Zuma. UAdvocate Dali Mpofu ukwaxelele le nkundla ukuba ikomishoni ephanda ngezityholo zokubanjwa karhulumente ngobhongwana, usihlalo wayo uJudge Raymond Zondo kwakunye neHelen Joseph Foundation azingeni ndawo kulomba. So essentially we have three parties who are before your lordship, and we will argue, my lord, that these parties have no business even being before your lordship, let alone to oppose this application. UAdvocate Mpofu uthe xa ebuzwa ukuba kutheni lento esisicelo sikamnumzana Zuma sokuba angabanjwa engasisanga kwinkundla yomgaqo-siseko nje, waphendula ngelithi umnumzana Zuma akanamali yokufaka esisicelo. Mpendulo leyo ikhatywe ngawomane ligqwetha lekomishoni nelikwamele uJudge Zondo. It was a choice they made. Mr. Zuma simply did not want to be litigating in two forums. So he deliberately chose not to go to the Constitutional Court and to put his eggs in the High Court basket. UAdvocate Ngcukaitobi kwakunye noAdvocate Duplessis omele iHelen Suzman Foundation baxelele le nkundla ukuba mayisichithe isicelo sikamnumzana Zuma kuba le nkundla iphakamileyo ayingeni ndawo kwimicimbi yenkundla yomgaqo-siseko. The Constitutional Court, Supreme Court of Appeal, and High Courts have the inherent power to protect and regulate their own process and to develop the common law, taking into account the interests of justice. Mr. Zuma is no victim. This case is about past and ongoing defiance of the rule of law through repeated constitutional deviance. And that's been exemplified throughout, my lord, by Mr. Zuma's deliberate election. So not to appear before the commission and not to argue, and of course not to comply with the court's orders. Ukanti kulindeleke ukuba isigwebo siwiswe ngolesihlanu ngalomba.